Pero bago ang lahat, kayo aking inaniyahan mag-subscribe, like and share at pindutin nyo na rin ang notification bell para sa iba pang mga uploads. Ayun, magandang umaga, tanghali, hapon, gabi sa lahat po ng patuloy na sumusubaybay sa May ICTV. Saan man kung panig ng mundo kayo po ngayon naroroon. Siyempre marami pong salamat muli sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating channel, and also paki-subscribe, like and share na rin po sa ating mga videos, and also po mag-comment po kayo para na isasali kayo sa shoutouts po. So ayun, magsa-shoutout po muna tayo sa ating mga masugid na taga-subaybay. So ayun, shoutout po kay Jimber Timberland, shoutout kay Rex Ignatius Benny, shoutout po kay Arnel Melody, shoutout kay I'm Unknown, shoutout Rodel Torno, shoutout Sara Angela Leopoldo, shoutout Christopher Vergara, shoutout Emmanuel Perez, shoutout Dal Sweetrich Maraguinot, shoutout JR Pontanilla, shoutout Pangulo Tulo, shoutout Albano Ronald, and shoutout Marvin Oronos Ebuenga. Ayun, and siyempre pasalamat na rin po ako kay Bro JM Salinas at saka kay parang Enrique Bachao, and also kay Ma'am Shenshen. Maraming salamat po sa inyong lahat sa pag-share ng ating pong mga videos. Also nais ko rin pong magpasalamat sa bumubuo ng Team Jado United International Incorporated, lalong-lalo na po kay Master Jado. Siya po yung chairman at founder ng Team Jado United International Incorporated. And siyempre po, nais ko pong i-promote yung YouTube channel ni Master Jado. Ang pangalan po ng YouTube channel niya ay Master Jado. And then also yung kanyang Facebook account na Master Jado, yung kanyang group page. And also maraming salamat din po kay Supremo Wendell Lanot, ang Supremo po ng Sator Coronados at Team Jado United International Incorporated. Siyempre po sa lahat po ng bumubuo ng Team Jado United International Incorporated, sa mga admins, sa mga members, solid Team Jado po. And syempre nais ko pong sabihin sa inyo na sa mga nais pong magpagamot, mag-message lang po, hanapin nyo lang po yung groups na Team Jado United International Incorporated Healing Room. So yun po. So sa ngayon po, marami pong salamat sa lahat. Patuloy po natin mag-share lang po, i-subscribe po ang ating channel, and also mag-comment po kayo para nasasama po kayo sa shoutouts. So ayun po, marami po salamat at mapagpalang araw sa lahat. Keep safe and God bless. Video po tayo. Ito po ay ang ikatlong bersyon ng ating General Rounds Devotions. Meron na po akong mga dating na i-upload na General Devotion, mga
pang proteksyon, mga bakod, puder, yan po, mga balabal, pondo. So, ibababa ko po sa description box ay yung dalawang nauna na general rounds na pangdebosyon. So, ito po ang pangatlong dasal. Ama namin sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masasama, sapagkat sa iyo nagmumula ang kaharian, ang kapangyarihan at kaluwalhatian, magpasawalang hanggan. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, na may lalang ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesukristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Maria ang Birhen, ipinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay at inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, sa may ikatlong araw ay nabuhay na nga muli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at huhukom sa mga nabubuhay at ng mga namamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa pagkabuhay ng muli ng mga namatay na tao, at sa buhay ng walang hanggan. Amen. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong una-una, ngayon at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen. O Diyos ko, ikinalulumbay ko ang mga kasalanan ko, at di na muli akong magkakasala, dahil napakabuti mo, at ikaw ay iniibig ko ng higit sa lahat. Anima Christi, Sanctissime Sanctificame, Corpus Dominus Christi, Sacratissimum, Salvame Sanguinis Christi, Pretiosissime Inebrame, Aqua Lateris Christi Purissima, Mundame Sudor Voltus Christi, Virtuosissime, Sana me Passio Christi Piissima, Comportame, O bone Iisus custodime, intra vulnera, tua abscondeme non permittas, me separare ad te a voste maligno dependame, in hora mortis vocame, Iumi me venere ad te et poneme, juxtate ut cum angelis et arcangelis, tuis laudem te per infinita, saecula saeculorum. Amen. Anima Dominus, Deus Sabaoth Christi, atom peccatum egusum, Jerusalem, Bardesit labame, salvame. Deus, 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 egusum gabenit Deus, potestatis infinito Deus, in corpus meum, qui veritatis verbum Deum, Deus Pater egusum, ampik nibel gawim, Jesus ex minirau, Deus meus,
Jesus, Jesus, Yus Jerusalem. Magro-rosaryo ako ng 81 misteryo at iaalay ko sa Espiritu Diyos, mahal na Birhen, 24 na ansyanos, 72 na dibisyon sa espiritual, sa 7 arkangheles, santong walang kamatayan, 4 eskina sa mundo, Sanctissima Trinidad, Panginoong Hesukristo, sa mga santos at santas, sa lahat ng mga anghel, kung nagbabantay sa akin. Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas, Adonadam, Rehop, Ognat sa Ugnat, Tadhaksak, Rex Christum, Deum in Deum, Meum Abaam Abilim, Abiis Abiiste. Edius, Jedius, Dedius, Deus, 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 Ego sum gabinet Deus, Potestatis infinitu Deus, in corpus meum, qui veritatis, verbum Deum Patre ego sum. O Panginoon ko, Diyos na walang simula at walang katapusan, hari naway ipagkaloob mo sa akin ang iyong kapangyarihan na walang kapantay. Samahan mo ako sa lahat ng oras, lalo na sa harap ng aking mga kalaban, at bigyan mo ako ng buhay na walang kamatayan. Amen. Spiritus Sancti Salvator, Salmundi ecam Pater Deus aecam, Astros del mundo vaecam, Salvame elim jug, elim yucak, eiedrer, Baito Spiritus Sancti salvame, Beveraga ecoa, Queyoc ecam, Vaecam asiricam, Aecam elim Sancti ebae salvame. In nomine Patris Sancti et Filii Sancti Spiritus Sancti, Sancte sum Spiritum Sanctum, et natum Deus Spiritus Sancto Deus, mitam Spiritus Sancti Divine, in principio Deus Batum, et Batam principio et refugium, Sanctum Divinum nato nicam, in Sancti Deus in pecado, original desde el primer, Imperatriz, Imperitatis, etiae, icaiau, Sancti in principio anima sola, ac de la icon de la limpia, intui meum infeliz, deum crus canorum, emeritatem, vincit verbum crus sancti veritatis, pamulum crus integrationem, vincit prem, regationem a pronuncat, rex gloriam sancti divinitam, in salvitis huxium, huxianibus divini, micam elius terram sancti pater, ava nobis nova, per medium sancti crucis narum, Piccatorum Sancti Crucis Apromitam, Rex et Celim Concordam, Tutum Huxium, Crabiliatus tuis Deus Enerium, Os Deum Marium et Refugium, Itam Deum Firmamentum, Literarum Anima Deum Patonatum, Sancto Deus, Puricericte Romirano, Sitiit Tiriit Cutiit Ne, Turivivere, Celebicti os corporis sancti, rex prerogatiam, mea meoruam, purgationem dex gloriam sancti Deus, in Deus edius ego Deus, te Deus fructium inquamite, bade retro,
Comrectionem Sancti Angelicam Elium tuam serve terrae et celum in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti Piae mirano pamulatoi bendito legitate alabado et mulatum sea Sanctissima Rosa Mundi del altar y de la limpia Celerisa Immaculata nato nata Concepción de la Virgen María natum et natam Señora nuestra concebida et mulatum misteriosa sin mancha sin pecado celebicti original de este instante turbibere dieset sitit riit ctiitne natural por siempre y jamás puricericte tenemis ego nanium ganorobas elenoi baxi baptismam carsis lumayos icus gatmalios et sisimat mas sancto yetor ninon may maigsak igolhum ad baxi adimante Petram matram Jesbam crucis sauli Benedicte benedictor Rex Deus misvit pater Domini cihit Pax Domini nostri Jesu Christe Virtus Sanctissime Passiones eius signum Sancti Crucis et titulius triumphalis Jesus Nazarenos Rex Noster Integritas Quoque Beatissime Virgini Maria Custodia Sanctorum Angelorum Presertim Titularis Maria Suffragia Omnium Electorum Deis sin interme et omnis inimicus meus visibilis et invisibilibus et nunc et in saecula aeterna infinitus Deus Sancta Mater Dei crucis peccados adoras in principio erat verbum et verbum erat apud Deus emap as ad ac as la omnipresentia de Deus in nomine bucua ucub de emapaza radacas Iesum Christum benedictum Pater oa Jonah ad aya aha Jauna uha buk waa Ayau Awe uya Oau Uea Awewi Bernabal Barpanter Angelorum Siltiarum Ocris Nosel Ac Ausal Arintrix Litristo Itrixi Sigrit Usituzut Usitrinit Eaka Makdulim Mata Mauda Matum Aekam Eterna Mitaram Ornam Ukta Regnum Omnipotente Makmamitam Adonai Aram Akdam Aksadam Cruz Eglorum Egusum Alleluia Animatam Execulum Aniturim Semper Benedictum Aksadam Jesus Meum Beate Paupere Aksadam Eset Regnum Eset Seculorum Anini Culasin Muni Muem Sancti Virginem Jesus Meum Beate Paupere Aksadam Eset Regnum Eset Seculorum Credo Jesum Filium Christum Dominum Nostrum ex nos benedictus Beate Pauperum Aksadam Eset Regnum Eset Seculorum Aram Akdam Aksadam Cruz Eglorum Egusum Alleluia O makapangyarihang Birhen sa ngalan ng amuman initricity sa grasya patatagin mo ang katawan ko sa lahat ng oras ng kagipitan. Vijay Yepma Bene Creator Spiritum Mentis Tuorum Besite Empre Superme Gracie Quito Creaste Pactorique Deseris para Elitus Alterione Domus
Dei uzuyon, nuyuzuyon, nuyuzunuyon, amakor atalog asarog, arkum asub aum, akram akradam, akbaram nuano nuana, libra me amen. Erais sanctam matam mater Dei maramatam, akab soliman akabadio, eram isaib asalbala sancta, uktum nebectum, ardam madra adradam, arum memeril, awewi ignorum egusum, sacratum Jesus acnum, Jesus matam, Jesus magna, Jesus malam, Jesus mitam, Jesus sar Pilatus, Jesus adoniam, Jesus saloctam, Jesus libre pater, saba ocrum crucis peccados, adoras me amen. Bernacam ocris nose ac ausal, arentrix elitristo, itrixigrit, usituzut, usitrinit, aekem ac dudum, matam maudam matum, abacam eternam itaram, ornam uctam, regnum omnipotente macmamitam madunay, inuprituxi, sasedowep yesnu, yobaum, hasexloim, zubadin, juhi, weya, wezomite, amasata, mamataza, mamama, Liyobin namok sa texloim bohag, simotopis sitim, saaks, saaz, zaksas, agomak, asgomak, juwa jona, joruba jona, joba joraba, jaberuam sikuam peruam, beatum Christum patrem verbum, Abramam branasar maras. Cherub krup mekrup kopsit mekulum mekulam, mikul chigos pilipus guapinta iko brokob, lipaos pintak batro batrak baratrak, joksisit babulos manistis, dius irukrukam, bultum tare angelus selitus Mikael, Gabriel Rafael Uriel, Siatiel Yudiel Barakiel, quisum sicut dium creundum mium, Deus anima sola, emeap Eloi Elohim, Spiritus Sancto Salvador, Sarmundi Jesus Nazareno, egosum adra adradam, aradam angeli de qui custos esit mei tibi, Commission Pietatis Superna, Illumina Custode Rege, et Goberna Eripe, Mici Inimicus Mei, Angeli Dei et ab insurgentibus, in mei liberame quae veritatis, hum poderoso mitam giparo del rapto, sigit hum poderoso mitam, Rey de los Reges, giparo sigit sarjas, ratal guimpas makaguimpas, suplinit Salvator Jesus amaguam, mursyam galinam lamitam, lamurok milam, akook asruam abukaw, agimat latak abiya asube nor not nod, ampilam guam quid sicut Deus, nora veritas bonegas mitam, meduriam aeternam parse, quamurhum principes septum militiae, celestis astentis, ins contextus, trone Deus quibus dispensata, sunt magra minister, en omnium fidelium tutelam, accurate quae sumus testamentes, demonium et prode votis intercedite, vestros alud immaculatam, agnus filium, Dei adorate Dominum alleluia, custos ante tronum stant semper principes angelorum, alleluia benedictam, ad scriptam ratam rationabilem,
acceptabilem qui passere digneris, 60 salve ragam Deus memeril, suwita olionte, kasarka masyante sa lakte, cararonte meus, moliniator, vos inteatus mecum miserere, mei suspendam, manum supersum, eset magnum gloriam Dei, aram actam axadam, eterno abiste abite abitem, ac ampilam guam quid sicut Deus, omnipotente sempiterne Deus. Santiago lembaram cum carum paraiso, lemtaro Santiago bendición, liberame berenum regnat viva Santiago Domine, renam venenum, liberame, alleluia, Santiago, Santiago, tarum burstamos, comrit datam, alleluia, Domine regnat, de se cruz alabado, todo contrario, sálvame de batalla, alleluia, Jesus, Maria, Josep, Maria viva Santiago, de Galicia Jesus Pusuher, Hiparo Tagalpo, Reino Nilog Lognan, Malyolig Botar Matok, Cara Caraca, et las vivas viva Santiago, Acaudom, bendición mi Trinidad, Gran Pater sálvame, todos los de guerra pacta, fuera todos pestes, aleluya, Acaudom Trinidad, Granada sálvame, Santiago aleluya, Santiago bendición de gracia, regnat Santiago pacta poerat, demonios sálvame, Santiago de guerra aleluya, ego sum viva Santiago aleluya, aleluya, vivo regnat bendición sálvame aleluya, ego sum grande Gabriel Miguel Santiago, todos suero bines vocabit, bendición mene grande corpus, beriniam tucum bendición, aleluya. O Amang Bernabal, santong walang kamatayan, librame todos los contrarios que veritatis, verbum bulum ex nebe rumuhol, lamurok milam, amumam sercam esnatak suanima, toksam sacraditam sanctissimam, ruak muak, ac pater ob nubis coabit, eternam pondetur mundi Dios sa eternam, etum vestrum secretum, ugliae Dei, persico amor, sanctis egmac egolhum, estolana anima sola, espagala ruenyo agra, kait quid deum, ego sum kait quid deum, ego sum haring walang simula, at hari sa puno, sa pinagsimulaan, at hari ng mga hari, feisum eisum, seisum pexum, trienisim, hurixium purim perixium, huxium hokmum amumam muram grente nenatak, pampanabal akmulatum, agweka nuncium, mulatok lumayos, isnatak abricam gentium, nataume anima sua, sericam matamorum lausbal tomatum suam petrum natum gentilorum, macmamitam saldedas lumpakas periit, abobis kapaksap, kopnum panaptam, sabab paapsaras momomom, salbum pactum nobis egusum hum atardar, kas pactusi kastusi, agueka ahiera, actamte amumam, actuab, anima sola, abdukam berubam. Sator arepo tenet opera rotas, adonadam rohog ugnat sa ugnat, tadhaksak, rex Christum deum in deum, meum abaam abelim abis abiste, baenam keter chokma bina gedula, gebura tiperet, netsak, hold yesod malkut, jod jah, jau, dalet sabaot, siyomator,
Ojae Rex Verbantim, Jesus Maria Traome, Suambit Pecabit, Mikiserta Jesus Maria Isosalime, Yurigulhum, Gat Bestrum Mogum Moram, Jam Virgum Deus Maria Muriamur, Miserere Domine, Sanctam Trinitatem Unum Deum, Pampanabal, Filius Deum Paunabal, Spiritum Sanctum Passionabal, Unum Deum Governatum Pampanabal, Aba Aipa Atama Aram Akdam Aksadam, Adonai Padre de los Padres, y único Dios Petat Madre de las Madres, y única Dios Matat Sikot, Erat Ampilam Guam Lamuruk Milam, Mauk Mulum Sumitam, Sum Amili Tumatum, Sum Meum Miltum Sum Mei, Mitam Sumatum Sumitum Sumitam, Meuam Amauoem, Jahak Jahas Jah, Maem Pomaem, Meyuk Siyuk Sozium, Miyak Sizahaeum, Mauma Makui, Uyawak Yehuwa. Jesus, Dominus Deus Sabaoth. O Angel de Luz Adonai, O Angel de Luz Elohim, O Angel de Luz Yehobam, O Angel de Luz Mitratum, O Angel de Luz Astroxkio, O Angel de Luz Eloi, O Angel de Luz Milek, O Angel de Luz Ariel, O Angel de Luz Sinaot, Miserere mei, adjubare mei. Anghel sa Diyos, magbalantay kong minahal. Diyos nga kanako, nagamuma panalipdi, ako sa kanunay. Anghel na balaan, giyahaya ako sa tanan takna. In conspectus angelorum, sa tibi Deus meus adorable, al templum sanctum tuum, et confititur, nomine tuum ac mamitam saldedas, lumpakas perit, abobis kapaksap, kopnum panaptam, sabab paapsaras momomom. Credo in unum Deum Patrem omnipotentem, Pactorim Celi et terrae, visibilium, omnium et invisibilium, et in unum Deum Dominum Iesum Christum Filium Dei unigenitum, ex et Patre natum, ante omnia saecula Deum, de Deo lumen de lumine, Deum verum de Deo vero genitum, non pactum consubstantialem Patri perquem, omnia facta sunt qui propter, nos homines et propter, nostram salutem descendit de celis, et incarnatus esset de Spiritu Sancto, et Maria Virgine et homo pactus, esset crucifixus, et tiam pro nobis sub Pontio Pilato, pasus et sepultus, esset et resurrexit, tertia de secundum, scripturas et ascendit in celum, seded ad dexteram Patris et eternum venturus esset cum gloria, judicare vivos et mortuos cuius, regni non erit finis, et in spiritum sanctum Dominum, et vivificantem, qui et Patre et Filio, qui procedit vicum Patre et Filio simul, adorator et conglorificator, qui locutus esset per profetas et unam, sanctam catholicam, et apostolicam, ecclesiam compitior, unum baptisma in remissionem, peccatorum et resurrectionem, mortuorum et vitali, venturus seculi. Amen.
Pater noster, qui in celis, sanctificetur nomen tuum adveniat, regnum tuum fiat voluntas tua sicut in cielo et in terra panem nostrum quotidianum da nobis hodie, debita nostra sicut et nos dimitimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen.